Halo, jadi di antara ayam chicken dengan ayam bakar, kiro-kiro Cek Eka nak milih yang mano, eh? Caknyo milih ni beh, ayam bakar, eh. Cak mano lah, cantik belum? Eh, dah berejo lah iyo. Penonton idak nyingok-nyingok rai aku, penonton nyingok ayamnyo. Jadi kalau yang ayam bakar ini, guys, nah, duo ikok ini hargonyo cuma 14.000. Dapat ayam bakar, murah nian kan? Dapat sayur asem, terus jugo dapat sambelnyo. Nah, kalau yang chicken, ini keluaran terbaru nih di Indomaret. Nah, ini hargonyo tadi berapo yo? 14.000. Eh, 12.000 om dak salah. Nah, ye, jadi 12.000 ini penampakannyo, dapet segempel ini ayam chicken, dapet nasi, jadilah lumayan, eh. Terus dapet ini sausnyo. Aku nak makan ini dulu beh, nasi ayam bakar. Ye, nasi ayam bakar. Tengok ndak kiro-kiro. Nah, kito buka. Nih, nah, lemaknyo ini. Nasi dibungkus-bungkus macam ini. Cantik belum yo? Nah, sudah. Terus aku nak makan ayam bakar. Lemaknyo. No, balak-balak nihan, woi. Murah pulo, cuman 14.000, eh. Pernah aku. Tambah lagi nih, eh. Pakai sambel. Oh, sambelnyo sedep nian. Sambel ni kagek aku kasih ini nih. Apo namonyo? Jeruk. Jeruk kunci, jeruk kecap dikit. Nah, mantap lah itu. Nah, ini sayur asemnyo, eh. Tersiram. Mantap, guys. Aku pecaknyo lebih milih ayam bakar beh. Sambelnyo nih. Mak. Aku nak makan itu nak banyak kuah sayur, eh. Ini sayur asem. Kito siram ke di sini. Terus ini ayam, kito colet ke dengan sambelnyo. Mantap nian. Sambel tuh macem-macem, guys. Ado sambel terasi, sambel mangga, sambel duo, apo lagi? Sambel bawang, sambel lado. Terus apo lagi, ya? Ado yang kurang, katek lalap. Kemano lalapnyo ini? Ai, dak dienjoknyo lalap. Dem ini be. Ijo-ijo. Aku tuh sebenarnyo dak galak, guys, cuman ngelengkapi konten be. Caknyo tuh kan. Nah, dak galak idak aku dengan pete, terpakso be. Cak ini raso pete. Cak pahit-pahit itu. Nah, kau jilbab aku. Seralah. Cak budak madrasah. Dah, jadilah, eh. Baru makan sebiji lah pahit. Jadi kalau sebiji pahit, banyak-banyak pahit, ya sudah banyak-banyak bae. Ai dah. Sedapnyo. Kito kasih sayur asem. Kito kasih sambel. Dak usah berisik, nak becerito-cerito kamu. Jangan galak kamu cerito ke aku di belakang. Cerito ke aku di depan, eh. Habis kamu. Dak tahu aku apo preman pelaju. Cak raso depan kito manis, di belakang, Cik Eka tu, eh. Cuy. Sambelnyo mantap, guys.